imel dorogi. Jalgsiga imise kampaania, aga jalgsi tervise nimel. Interesno, što... Ну и хорошо. Пойдет туда, но вместо сбора надо зарегистрироваться. А? Я уже зарегистрировалась. На место сбора. Пойдемте. Я решил, на вам отношения открыты, на информационные есть, на Ja kolmas Pegasi noortesta 100 metriä jooks. Teisen rajan Anton Velikano, Kerjusin klubi Kalen Sina. Kolmanta rajan Steven Visla, Tartus Potiset Skale. Neljanta rajan Joosep Käskemaa, Tartu Ylipäätäminen Suomi. Viidenta rajan Ruben Jaan Rekord, Pärnu Kalen Kerjusin klubi. Kuudenta rajan Karl Kauru, Turun Kerjusin klubi Löydälmiin. 7. rajan Taavi Kaen, Spodin. Ja 8. rajan Tein Suvi, Nõmme Kerjus. Kuule, noh, peab ikka leidma. Sakala 12.49.
ja levijalkainen Juha on tässä kenttäintävoistossa, kun ikkäkenttin piirimään, Ingrid Olvista, 36-30, kolmas kentti Lokasvikeen, 31-88. Stardiks valmistuvad juba A-klassine jutt 1500 meetri jooksjad, aga noormeste A-klassi kolmele paremale samal distantsil tuletame siis meelde, et aeg oleks juba ka autasustamisele jõuda. Ja konkreetselt siis Mattias Veeremaad ootame autasustamisele, startisid aga neidude A-klassi 1500 meetri jooksust osavõtjad 103, Birgit Pihelgas, individuaalvõistaja 16, Kätlin Perri Fordis, 82, Kais A. Elfenbein, Raplamaa kergejustikuklubi 49, Liisi Roosik, Maret Sport 99, Ariadna Kolubenko, Tallinna Kalev 95, Maret Lind, Tartu Kalev 2, Ketlin Kivi, Leksi 44, 30, Egle Elene Ervin Vike ja 64, Elena Listova, kergejõustikuklubi Atleetika. Birgit Pihelgas on läinud siis jooksu juhtima ja jälitamas teda kolmik, mille ees otsas jookseb Ariadna Kolubenko. Aasta Eesti noorte kergejustiku meistrivõistluste võitjate autasustamine. Noormeeste A-klassi 1500 meetri jooks. Kolmas koht ja pronksmedaal ajaga 4 minutit 21,73 sekundit Rakvere kergejustikuklubi Vike esindaja Mattias Veeremaa. Teine koht ja hõvemedal ajaga 4 minutit 3,44 sekundit kergejõustikuklubi Karev Sillamäe esindaja Mart Hooderev. Võit, kuldmedal ja Eesti meistritiitel ajaga 4 minutit 1,24 sekundit kergejõustikuklubi Karev Sillamäe esindaja Aleksandr Kasinets. Eesti meistri treener Jevgeni Terentjev. Siis viimane ring ja nüüd ei ole enam kindlalt tiidrit selles jooksus, vaid kolm, neli neiud siis eesotsas jooksmas. Kõigepealt ikka Birgit Pihelgas, siis 64 Jelena Listova, 30 Egle Helene Suvi ja enne teda veel Ariadna Kolubenko. Nii et neli neiud ja üks nendest jääb siis ilma Eesti meistrivõistluste medalita. Kui see viimane ring läbi on. Ei anna näe, sa võin nüüd hakkab minema. Nüüd on andesid, nad lähevad. Nüüd on 30.
vaata sinine ja nanda jäi karpi. Ei karpi, karpi jäi. Näist, kes peab lõpuli vastu olla juba kolm. Ja vähti ta sõtti kogu üritab. Ja viimased meetrid ja kes tuleb nüüd siis kõige esimesena, nii nagu alguses nii ka lõpus, Birgit Pihelgas võtab siis võidu, teisena lõpetab Ariadna Kolubenko, kolmandana finisseerib Egle Helene Ervin. Aga kuhu kadus siis Jelena Listova? Neljandana on igal juhul finissis Kentlin Kivi. Viiendana tuleb Kentlin Perri. Ja siis tuleb nüüd päris ära väsinud Jelena Listova. Juhtuma ja selgunud võit kuldmedaali Eesti meistritiitel ajaga 4 minutit 56,17 sekundit individuaalvõistleja Birgit Pihelgas. Eesti meistritreener Peeter Pihelgas. Tagantuuli jooksu ajal 0,5 meetrit sekundis.
Võitja Rait Veesalu Pärnu spordiklubiaktus 10.92. Teine Marek Kolman Tartu Ülikooli Akadeemiline Spordiklubi 11.47. Kolmas Michel Ivanov Tallinna Spordiselts Kalev 11.58. Neljas Tanel Ärm Kultuuri- ja Spordiklubi Alem 11.72. Viies Sander Klein Rapla Jooksuklubi 11.74. Kuues Pavel Kozlovski Kergejõustikuklubi Junior 11.78.